perjalanan kereta api berantas sudah tiba di stasiun Brebes, teman-teman. Tepat. Gitu. terjadi dalam rangkaian kereta api berantas adalah rangkaian kereta api Argo Mulia dengan nomor 13. Keberangkatan dari stasiun Semarang. Kereta api berantas sudah tiba di stasiun Tegal, teman-teman. Tepat sekali pas buka puasa. Nah, ini mau diberangkatkan lagi. Argo Mulia ternyata yang diberangkatkan, yang di jalur 1. Kepada usaha naik tugas, pastikan pintu kereta tertutup sebelum diberangkatkan. Kami atas nama PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 4 Semarang mengucapkan terima kasih atas kepercayaan dan telah menggunakan jasa layanan kereta api. Selamat menikmati perjalanan Anda dan sampai berjumpa kembali pada perjalanan berikutnya. Terima kasih. Dari Kolokado sampai dengan tujuan stasiun Blitar siap untuk diberangkatkan kembali. Kepada waspada yang kami atas nama mempersiapkan diri dan selidiki kembali barang bawaan Anda. Jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar di dalam kereta. Kami informasikan kembali sesaat lagi kereta api berantas akan tiba di stasiun Pekalongan.
bagi Anda yang mengakhiri perjalanan di stasiun Pekalongan, kami persilahkan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali. Sesaat lagi kereta api berantas akan tiba di stasiun Semarang.
puasanya tiba di stasiun Gundih, teman-teman. Berangkatnya tiba di stasiun Solo Jepres. Bagi Anda yang mengakhiri perjalanan di stasiun Solo Jepres, kami persilakan untuk mempersiapkan diri, periksa dan teliti kembali.
Keretanya tiba di stasiun Walikubun, teman-teman. Pukul 23.22, setengah 12. Oke, saya akan menjelaskan fasilitas toilet yang ada di kereta api Brantas rangkaian ekonomi nomor 2. Kita dapat kloset jongkok ya, dan sini ada wastafel berfungsi dengan baik, ada hair dryer kalau nggak salah berfungsi dengan baik, ada sabun dan ada tisu dan cermin. Di sini ada tempat sampah. Ternyata cukup luas ya. Kereta api Brantas nanti ada tiba di stasiun Magetan. Bagi Anda yang mengambil perjalanan bisa Magetan.
Keluar berada di ujung timur Perak jalur 1. Persiapan